Asli kasai fika longtrai beli bekastini deware bisini sochi ruaja parawo lai thangnai tangsalni lokhi pujani horo omor basibani chakra Dotto Sondro Tripura nog bisingo dapa nangai tongmani jorao asumsa mokhang khapungja khe khorok buri hai borok phainai bono yak ulta khe telangai buthumani koktuma o koktumano khnawoi thangai sogika mono piasni naimathang bodolok hopung romoi naituksini naitugoi paithago phung ayei bolong bisingo khe jabra bai phobja khe boni mangkthino manui khosawoi monos nainogo postmortem khlaina bagai rohorjago o patimano kitingai butharjaknani bihik bipala Tripura ni khupino khnani ditam saka chini mangkhiwo Lokhi Pujaro koi ang rotchaka pekai bokai thapako asokoi duman tung ngai tak khola ko chero khorang ke oi boksale mani ke khana go photo pata ko bo bujia koitarok no ajo ko akai angkai jeman da kong nai rok toksa kong nai ro upuri bo toksa rok kong mani ba man da kong mani ba ai boksong nai hinoi dor phiu la ha plyang bu nyau upuri bo toy rok puai rok sa koi nungoi thambayo hingai akai bor gamchong nai hin bok choba ke ong nai ang ba ke ong nai sikai ang phiu ro ya akai bor gamchong nai phiu ro kang bu phiu ro kai chulu cha habai ani chala noi ya go phiu goi cherap khai par la ha khorok bu ta boro bok khorok buri ka go bok khorok buri akai ake ya ul phiu charai cha jara khai pe kang kai bok ko ba ro di churi maya te khiu eke to churi ne bele para kare phung je nok cha chu phung churi kai jang bor phung khana to tong jak bele akai churi maya te khiu bok ko ri sugoi pe kang kai tikhalai talan khala ha o khorok bure rok ke phine boro khai mokhang pura clear mane kunu khapung ya buku khapung jak joto buku ake khapung jak ake mokol che korne ake nungya mingchan nungya alta Durga Puja ni ai photo salpoti watui ngai jang boldes bu kaya ngai betari ba bol chungo chungya ngai chango chini maya ubudong ka mingcha chini maya or manje makhang bu nungya ngai ije kiri bhaka nang pha birok bor bulor para kar mura koroi kono nogari kore kuwari kore birok bor ngai kondin bang opte jate sabo kala ya ma bu kala ya ngai kiri ma khaboi a do ya ko boni ya ko tama kore kuno chang chilia ane ang kiri oi pakchu khaka jang toi aya thi be oga habu cha do kulu che matong sio nga bona ke ya ul phire khai pe khang kai no ongo dugulam chala jang khotcha ke tong oi jang khola ta khotcha jang ata khotcha ke jang dugulam buri jang dugulam chala nga oda ta bona te kore kai unjo kan nokshup ja soke nga chung masunoi ane ko koi bai phile ane ko bai jatang te chike bona jata tikai thangai an ko bang o jata kore thanga akle thango chin no khola ko kai chobai birat hamjal ote buluk jalai pe kai bona o jata telen thangang kai odang nokana ta telen hangai chung masuni opteke akloi ob dekha ka pele haping to chini chemane haping opteke burai yoi bolong haboi bolong teki oi thangoi para ko sopai sapai ka pele erpore bona terna pukai ano thapra phungni ro se rang ro phati akat basa butin ba haya chaya nana rokom batar bikina hoy rang 1500 tisa ton jamni ani bung al lekore ja lakhal da janai no buthor jana mathang jana no isa hinoi ang saja kapile jebung khaja de an chalano hinoi a photo rang che biyo thudu aka rang 1500 tikharo khoro talang mani ya golo nini telani mangko tinga kai bodoro mangko thike chino noktola go mampo o dino mang thabo talang mani mia go mampo mia korta ne ya golo taloman pata nai salo bor mani kha to ni mang chin noktola ni gati pandara go mampo nok bai bisi chalia o ob khai kono je butnan jora do ka mani ob khara khaya khanaya chaje khanaya nong kamyo khetai poribar pare jano kere je chung noksase chungoro chini bakarong ni chini burasung pele bini bofa pele bini sakko sung chao dio harung khai cha tong jago wa harung betha gamjo ba mai hamo ga bono khai cha tong jago hu bok ya khai jago cha ja ni mai tong cha khai harung kya boloi cha tong jago ga ta bahajala ba or tong pha ba thike bahajala ba or tong pha aki oi chung tong jama che chung ek poribar tong jamani bore phekuro nong nogole thop tong apuro kacha kare je chung chale ma sab bache chung mas ni khorong nui chala masa buri masa o chala khai ya ko Durga Puja ni mela nai na phayo bose chungno o bole o chala khai 10 bosor go opati munoti yoi tamo ngi mang thana ne wan su ngai tabu debo ba kese kereng kok bang la jaw ba kami rogo ok
kok banglai jak to bo kuba habani fekara jaga hani bagotya onglai jak porok tongu অবশ্যই কামি কাইসান বিসিমনো নাতাম kami kai sani bisini ya obane obopori ongoi thanga obane obopara an thanga obokai chanando para an thanga ei oroni porok bai kya resa resi onglai jakbo asa kok banglai jakba যে রমুতুনাই বরক বাইদা বলে আগিনি নি চলা eh বরক বাইনে বলে মানে জায়গা নতি এটা eh aka chung chop samai or chung mai kai jago ongoi jago kokhayo bo ngai obane bo garo sejei bo ko bo sakhai jaksiga nga obane baga bo tension onglai jak gai bakasongkha tamang bo anchala je ake bo nosto bo ongha gai ke bo onglai jang gai bok dong jalam hinai angbo mahingka বক আমি নং ন sini kai chosur waja সসির বাজা ফরা নং বিসিকে লেরে জদা diareza নিন নং ane bong hai bipola tipora ও যে মেনে মনতে datta sondor tipora মোর বুকটানো bini omo baso paspono নিন চলানে মাংস তিন উসমে কম খাইনে তো দেখা উসমে কম দেখা toja স্যার শুনছিলাম যে গতকালকে থেকে একজন ব্যক্তিকে ফিটনেস সিস্টেমে নিয়ে আমাদের করা হয়েছে স্যার অফিস নিয়ে দেখুন আজকে আমাদের কাছে একটা কমপ্লেন আছে একটা মহিলা কমপ্লেন দেন যে ওনার স্বামীকে দুদিন নিয়ে গিয়েছে এবং বোর্ড থেকে ওটাও বলে কমপ্লেন ছিল তো আমরা আজকে যখন পূজাগুলি করতে বের হই পূজার সময় ওনার বডি পেয়েছি আমরা মারাত্মক আমরা ওই বডিটা আমরা এখন রিকভারি করে নিয়েছি এবং উনি যাদের নাম দিয়েছেন যাদের নাম আছে ওই নাম থেকে আমরা দুজনকে আজকে অ্যারেস্ট করেছি দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি এবং স্পেসিফিক কেস রেজিস্টার হয়েছে কেস নাম্বার 21 কোন জায়গায় স্যার এটা ঘটনাটা ঘটনাটা সুশির